Ami ta Francis Groeneveld, Certified Financial Coach. Durante e temporada aki ta sumamente importante pa bo ricibi un par di tips ora bo ta bay haci compras, con pa reduci bo gastonan. Prome cu bo bay haci compras ta necesario, un. Pa bo traha un lista di cosnan cu bo echt tin mester. Bay door di bo cashi, wak den cushina kico bo ta falta. Traha un lista. Esaki ta evita cu ora bo bay supermercado bo ta piki cosnan cu echt no tin mester. Dos, si bo por cumpra na grandi, como nos ta yama na bulk, ta sali bo economicamente mas miho cu bo cumpra cada cos chikito y e ta wanta bo mas largo tambe. Tercer, si bo ta bay supermercado, por fabor no bay riba un stoma bashi. Cientificamente ta mustra cu ora bo bay supermercado cu hamber, bo ta end up ta overspend of cumpra cosnan innecesario cu mayoria di biaha ta wordo tira afo. Ora bo ta bai supermercado tambe ta sumamente importante pa bo traha un budget. Bisa bijvoorbeeld cuanto placa bo ta bai gasta pa luna den cuminda. Y si e ta necesario, si bo ta bai supermercado pa siman, nos ta recomenda bo usa e envelope system. Kico ta e envelope system? Por ehempel, si bo ta bai supermercado y bo ta bai gasta 200 florin pa luna, pone e 200 florin ey den un envelope y bai solamente cu e envelope ey di 200 florin pa siman. Kico esaki ta haci? Esaki ta forsa bo pa bo cumpra solamente cosnan necesario y bo ta mantene bo mes den e budget di e 200 florin cu bo a pone na banda djis pa e siman ey. Esaki ta duna bo mas control y e ta duna bo un miho maneho con pa bo gasta bo placa durante e temporada di crisis. 4, Purba na usa leftovers. Si bo a resta un tiki cuminda di dia prome, usa e tiki ey, traha algo chikito na banda y combine y traha algo pa come. Esaki ta haci cu bo ta reduci e gastamento di cuminda. Y 5, Purba y bay cumpra na e lugarnan cu tin specialnan. Den bes en cuando tin supermercadonan cu riba cierto dianan ta ofrece descuento riba cierto productonan, fruta. Probecha di e momento aki. Y por ultimo, purba come saludabel pero toch riba un budget. Mi ta comprende cu durante e temporada aki cu e muchanan ta na cas, muchanan ta come mas cu normal. Pero e ta necesario como mayor tambe bo tuma control y splica e muchanan cu ta tal ora te por come of parti e cumindanan nan porcionnan mas chikito. Tambe bo por tin yen maneranan pa haci snacksnan na un budget of na un presupuesto hopi mas flexibel of mas cos. Por ehemplo, muchanan ta gusta sucu. Tin un manera pa bo traha coy dushi pa nan. Bo mes por traha schafijs na cas. Bo mes por traha cos dushi na cas. Esakinan ta tipsnan chikito pa yuda bo spaar maske ta un tiki cent, pero e ta yuda. Ami ta Francis Groeneveld. Danki.